Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão desloka ba Nova Iorke, partisipa Asembleia Jerál ONU ba dala 79. Kuarta-feira ne'e, Primeiru-Ministru ho delegasaun arranka ba Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, hodi partisipa simeira kona-ba futuru iha sesaun Asembleia Jerál Nasoins Unidas ba dala 79, ne'ebé sei realiza iha loron 29 to'o loron 27 fulan Setembru tinan 2024. Iha simeira tinan ne'e, sei halibur líder sira ne'ebé mai husi mundu tomak, ho sesaun oioin, no sei fó oportunidade ba líder hotu-hotu, inklui Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu bele halo promosaun ba interese nasionál Timor-Leste nian, no mós halo interasaun no líder globál sira seluk. Portantu, Asembleia Jerál ONU hanesan órgaun importante ida husi órgaun ne'ebé kompoin ONU, no halibur Estadu membru sira hamutuk 193. No delegasaun husi Timor-Leste ne'ebé arranka ho xefe governu mak hanesan Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, no reprezentante permanente Timor-Leste iha Organizasaun Nasoins Unidas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.